Naho ha ri frustrate hani, ha ri ofhisa hani nga dzinyimele dzine dza vha hone kha vhutshilo, kha ri ḓivhe zwa uri hu na ḓuvha ḽine maṱhupho ashu a ḓo khaukwa. U amba Paulo uri vhuṱungu vhune na khou ṱangana naho zwino a vhi ha fanywa ha vhambedziwa na dakalo ḽine ḽa kha ḓi ḓa. Nṋe ndo vha ndi khou ri vhana vha Mudzimu matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi, musi ri tshi khou humbula u vuwa ha Yesu Kristo, kha u ḓisa dakalo, kha u ḓisa ṱhuṱhuwedzo kha riṋe, kha u ḓisa fulufhelo kha riṋe ḽa uri mathina Murena washu wa tshila, na riṋe ri ḓo tshilavho. Hu pfi Kristo ndi tshiranzhe tsha vho dzamaho, vho eḓelaho vha kha Kristo. Na riṋe kha ri eḓe, kha ri zame kha vhutshilo hashu, ri konḓelele kha vhutshilo hashu, kha ri konḓelele vha hashu mbilu dzo ḓala nga dakalo, ri tshi ḓivha zwa uri Kristo we ra tenda khae o fa a vuwa. Arali hu na tshithu tshine tsha ri khwaṱhisa, tsha ri ita uri ri konḓelele kha lutendo, ndi tsha u ḓivha zwa uri Kristo washu ḽivhiḓani ḽawe a hu na tshithu. Kristo washu o vuwa vhafuni, ende o vuwa vhafuni o vutshela riṋe, a ri ṋea fulufhelo ḽa uri na riṋe musi ri tshi khou tshila kha vhutshilo vhune ra khou tshila khaho, arali zwa itea ra ṱuwa Kristo a sathu vhuya, na riṋe ri ḓo shandukisi, na riṋe ri ḓo vusiwa vhafuni. Arali Kristo a vhuya ri kha ḓivha vha tshilaho, na riṋe ri ḓo shandukisiwa. Ndo vha ndi khou ri matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi, musi vhone vha kha nyimele ine vha vha khayo, musi vhone vha kha lutendo lune vha vha khaho, kha vha khwaṱhisiwa nga mafhungo a uri Kristo washu o vuwa vhafuni, haho mavhiḓani, o vuwa, u a tshilaho, u thungo ya tshanḓa tshauḽa tsha Mudzimu, hune a vha hone u khou ri rabelela, hune a vha hone u khou ri ṱuṱuwedza uri ri songo neta, malamba a vhasangali ndi mahulu. Ho funa ni sa fheli mbilu, ngauri hu si kale u ḓo ḓa, vhu ya pfi u ḓo ḓa, ha nga lengi. Ndo vha ndi khou vha ṱuṱuwedza matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi uri vhukati ha nyimele dzoṱhe dzi konḓaho, vhukati ha nyimele dzoṱhe dzi ofhisaho, vhukati ha dwadze ḽine ḽa vha hone kha shango ḽashu, kha ri vhee fulufhelo ḽashu kha Mudzimu uri naho dwadze heḽi ḽi hone, naho vhaṅwe nga riṋe vho ṱuwa, mara ri na fulufhelo ḽa u ḓivha zwa uri Yesu Kristo washu o vuwa vhafuni, na riṋe u ḓo ri vusa ra vuwela vhutshiloni vhu sa fheli. Kha ri konḓelele vha hashu, mbilu dzo ḓala nga dakalo, ri tshi vhanda na zwanḓa zwashu nga u ḓivha zwa uri Kristo washu o vuwa vhafuni. Mudzimu kha vha tonde, Mudzimu a vha fhaṱutshedze, Mudzimu a vha ite nga vhuthu uri vhone vha kha lutendo vha ḓivhe zwa uri Mudzimu we vha tenda khae o vuwa vhafuni, na vhone vha ḓo vuwa. Nga Yesu Kristo a tshilaho, Mudzimu kha vha fhaṱutshedze. Amen.